itoe kwithiritwe ukionekana nkindano ya atongoria bakirwira rutere ruru rwa Mount Kenya. Uria wari munini wa rais Rigathi Gachagua nethiritwe akithiuruka guntu mwanya mwanya aga rutere rwa Mount Kenya, akithi na mbere kwigua akimenagiria thirikari. At the same time, twithire tukiona rais kinya we nabangiritwe kuuja rutere ruru rwa Mount Kenya, kengwa athi na mbere kwigua akigwata nkoro kana akibenducaga kiri ekari baba Mount Kenya. Do you think Gachagua omba kwigua, kana no gutuika nathie na mbere kwigua agimpichawa, omba kwigua ena ugwoti bunene bwa kugarura minds cia ekari ba Mount Kenya kwithirwa bakimena thirikari ino? Menya mbere matuge Mount Kenya, mbere ma imbi uma Mount Kenya. Au no tubati kwita kumenya mbere imbi igitata, imbi Mount Kenya. Population ya Mount Kenya ni ng'ana. Alafu ni imbi ituma antu ba Mount Kenya bomba kwithirwa bai drive ndiri, imbi bonaga, imbi itumaa bakara, imbi nabaitaa migate yao. Yes. Ungeti riu, ikio tukamenya imbi iu ingi. Nontu mbere ma, ugwe uunite nkoro cia Mount Kenya, no mwanka umenye Mount Kenya ni antu ba biashara. Yes. No mwanka umenye Mount Kenya ni antu ba arimi, ba urimi. Uka own factor icio ijiri, cia urimi na biashara. Yes. Urimi na biashara. No uthokie wina nkoro cia Mount Kenya. Nontu kiu ikio gitumaa Mount Kenya ikara uria ikari na ibetha bagwatene. Na ukaigua muntu ugutetera Mount Kenya, mantu, ukaigua muntu ugutetera mantu ja biashara. No ukaigua ugutetera mantu ja urimi buria turimaa Mount Kenya. Nandi at least nkoro iu, no win nkoro iu. Lakini utuma kuga uyite Mount Kenya, utiumenyi imbi iyo yongwa. Na mbere mwa kuga muntu wi Mount Kenya akiuga, "Mount Kenya imeguswa." Yes. Na abati kuga imbi iu ikuguswa. Ii, ikwa u. Ikwa u. Ikuguswa. Niga tuuma Mount Kenya, utiumba gwita na auga. Uthi kirimani, aria kirima kia Mount Kenya utambire. Na ati kirima ikuguswa, ni into ngugi iria iritagwa ni antu ba Mount Kenya. Uketegera ndene the economy ya Kenya, almost 80% ni agribusiness, ni urimi. Yes. Iu ingi ni percent igutigara gwe. Na iu weta utegera kinya iu igutigara, still Mount Kenya ni kuu nontu wina biashara iri kuu. Iu. Na nukwona iri ni still 100%. Yes. Ni ri nandi na kutumba kuwa 100% no mwanka kuthia kuna tu residue hapa na pale. Kenda tumba ku. Nandi mbere ma, arimi baba barimaa kaua ba Mount Kenya. Yes. Ii mbeca iriku bakwona? Kiria bakurima, kiria bakwenda, ikio bakwona. Ukwona? Yes. Kethira ni tax ikugitwa. Tax ikugitwa ri, development iu ingi nontu ugutumba kuwa, uria umwemi o kaua. Utumba ugitwa tax uju ongewa kaua. Yeah. Ubati ugitwa tax ukeja kwongerwa stima, ukagitwa tax ukeja kwongerwa mantu a nduuji, ukagitwa tax ukeja kinya life yenu into economy ikagitha atia? Ikenama. No ukomba kuthomithia ana. Cukuru ugatwika mbeca cia cukuru ni kugitha atia? Tax iu ni kuja kare arimu, ni kuja ukareta fund ira cia gu subsidize fee, kenda ana bomba kugita atia? Kuthoma. Lakini utumba mbera nukugitwa mbeca. Na riu nkiuga kau, inkuga kinya kau, majani jari ariku? Jari au, inkuga iria riri ariku? Riri au. Gutwika cukuru iria tukuthoma, guti mbeca. Gutwika ana bari, uri baikia rune, ugoro, rukiri, ugoro bakagitha atia, kinya mbere ugoro kinya bakengwa. Nandi tukumenya, itukwenda kumenya, imbi iyo yongwa ikuretwa. Yes. Especially kinya mantu ja university fund model echokire garua. Yes. Still niwe wa affect nontu i muntu muri Mount Kenya. Mwana oku othirie athia form four ri, eta university na kuthoma. Athoma na kwona ndigiri iria agwita. After athoma na kwona ngugi. Ona ngugi iria komba gucokiwa pay back to the community. Utumba kuwa pay back to the community, uthomire utocoka gwita na street-ine. Yes. Wacoka gwatuika nandi inya we kuna, yani nderema. Muciari narathomithie mwana, lakini mwana uti ngugi. Ti kaba ni mwambiria biashara, indi akambiria mapema. Yes. Mbukia waste all those resources. Then gutina maana ugitwe tax. Lakini mwana eta na university kinya model iria cia help ciagitire atia? Ciagitire. Mbeca irita ku? Kiu kio kiuria, mbeca ina igwita. Gatuge for 10 years, imbi yongerekete, nontu utire utigitagwa mbeca. Imbi yongerekete, kiria uri muntu o Meru, na muntu o Mount Kenya, na kinya muntu o Kenya, ona nontu we are the national yonthe. Yes. Imbi yongerekete. Tuthura leadership iji ya Kibaki itwiji what we benefited. Tuthura government iji ya Uhuru, ni twiji what we benefited. And to make matter worse, kana matter better, the president, deputy president uria uri igita ria Uhuru, ari Samuel, the current president thaa ii. Kwou kwona uti chana watigitite atia? Atiji. Atikumenya. Na atwire riu Kibaki, Uhuru athithirie uju. Tuumbie cia Uhuru. Nimbi Ruto aretete, the current president, imbi irio. Wone wia guti gintu gikwendea. Economy keitire kila kitu hakuna. Na tori bottom up. Bottom up. Tori pesa kwa mfu. Pesa mfukoni. Itukuria muntu na rori, othi kia njara muku igwe ta kwi mbeca iri muko. Riu tumenye ta kwina economy igite ata, itite. Na ni nkuona kuna many challenges in our country now. Na you have to rethink again. No kwithe kwina ruuji rwatere mutaro. Kenda tucokia mutaro, ruuji mutaro ni ri? Ni strategic ing'ana, kana ni plan iriku igatumirika? Au nandi nio mwananchi kwenda kwira atiri, itutegere imbi uthithitue, indi development iku uthithitue gwaku. Mwana oku nakuthoma eta university. Weta nukugura biria waguraga igita riu, thaa ii wigura na mbeca ing'ana? Ethira mbeca ciitirie, gwikio gikwongereka muko umenya kana nuko gwita, waita kiria ki muko ucoka ugeta akaunti-ini kiria usavite kipotea na aria ukaitogota. Na andu tukwona kwina mbeca inyingi. I think we have to rethink again, nikenda tumba ku move forward. Yes. Ibwega sana. Ikwethiritwe kwina ndeto na riu nkiuga Mount Kenya, nukwona there's a lot of taxes all over. Kinya ugothomire waandikwa. Na, sorry to say this, kinya nukuuga uria aiti ngugi bakukirimu, baruga their payment iria babona in their payslip. Tafadhali, nontu antu baingi bamenyete na nturene, uga muntu eno aandikirwe, na riria ejite na into aburetere. Aburetere. Lakini na buri akerwa ari wa musaja wa ciringi 50,000. Lakini ki payslip yawe ni 25,000 ya kuona. These are the deductions. Na ki 25,000 iji, na arijukitie loan, na ukitie, na ikomitite, na ukie kinya loan rwa nyomba, na aka nyomba, lakini ugitwa house levy. Unaona ndi, ujukie loan bank, wake nyomba, nukurira loan ruru. Lakini wambirie ugitwa mbeca ingi ukiragwa ni house levy. House levy si uthi waka kana kwaite kwongerwa aria utigere kana itethia atia to you. Nukwona? That's ni ku overburden the employer, no ugatuika not only from the government, kinya muntu ondike company fulani. Kati no tikia kuona. Nandi ugatuika kinya house levy no gitwa ariku. We have to restructure this government. They have to go down to the drawing board, bona nabo mess. Especially tukini wa the MP. Nontu ibo twabegena. Gwe twakinya tukari. Wega sana. Nkuthikira mwananchi, nakwigua, mwananchi nakwigua. Nokuthikiria nao ngironi, no nukwigua. Nakwigua, utasi. Twira ngironi iri wata na ora sa, lakini tuthiite na mbere, ikwithiritwe kwina ndeto cia mantu makonenie na Meru makiringithanua na national government, ukirikanaga ati utongoria buu bwi Meru bwanditwo ni thirikari ino iriku? Na twona atongoria bakina mbere kwa bakiumagira bauga, ukagutwika igamba riri ya gavana Kawira rikaina mbere kwigua, kana Kawira kaina mbere kwigua akiendelea kwigua ari utongoriani. Bamwe ba atongoria bakauga bakaruta mwerekera wao, nyuma ya igamba riri rikaina mbere kwa rukigitagwo. Kwina tension iri iguru sana Amiru, nontu kinya rutere ruru rwa baa bangi bethiritwe be rutere rwa mama, kana rwa gavana, kinya bo bethiritwe bakina mbere kwa bakiuga, wona aringithua kana wona gavana Kawira Mwangaza arutwa utongoriani, nabo kinya bo bakaina mbere kwa bakiruta mwerekera wao na kuba kuthingata kana na kuba kugwata mbaru. Igamba riri ria Kawira ria mweri tuthiite, riumba kuchenjia mantu Meru kuringana nagu? Nandi, kiri twikija Meru, nuruga national government ni kuinvolve mono kiri what is happening. Mbere ma, katurie national government interest yeku nayo Meru. No ikuna interest fulani ya Meru. Nontu tukwona MP ba Meru mbere ma, Mene mbere mai batugwithitie. MP batugwithitie. Chuntu bati kwithirwa bena, baikagia motion yao na ara kiri National Assembly. Yes. Bakauga, "We are Merians MPs and we are experiencing this challenge." Ni tukwona kwina ugwati Meru. Na ugwati buu bwa Meru bukari una na una na una na una. Lakini ugatwika batikia no bariria Meru. How can we be, nata tukamenya Meru uria, nata tukamenya imbi nutethio buriku bukana kuma ki national government? Nukugwata riu? Na national government tuthurite mumbunge kenda omba utetera. Then the other issues is about our senator. Senator ni aikitie kesi iria na amifuatilia panka atia. Na after resolution iria ciathithirwe, ikuuma, ni step iriku ingi batikire kenda ba implement? Then tucoke twije Meru. MP ja tuge ja president, yes, na deputy president. Lakini na kinya report yaikirua, tutigwa akirita the. Nukwona riu kwina something, kinya utiuritue no mwanka uthink beyond. Yeah. Kuri kathabu ga kuma Meru. Na antu gatumenyekana gakugita atia, gagwita. At the end of the day, resources ici cieja funded Meru from the national government, cieja gwatuika itia implemented. Mbeca irikirite, cia rigacokanwa. Ciacoka ikethira u? Thirikari nene na thirikari nene aria. Then they will have another opportunity to see this money now, nontu ikurema utumirika Meru, katume, gatwike ndere, ndere, tugenda tugugitata tukenda. Kwa hivyo, kuu national government ina interest. Yes. Kuri gintu kia gutiga Meru giacoka bagaikia ndere kuu, ndengi. Nikio kwona especially the president, atikwa so keen na mega kiri the problem that Merians are experiencing at this moment. Na antu riu bakoria biuria. Bakoria, "Where are we now heading to?" Yes. Nandi riu wategera na kiri mantu ja judiciary is independent by itself. Yes. Na still they are saying kuba ku influence. Ii. Nandi, alafu gintu kingi kinya leaders kia, leaders they are lacking leaders. Kwina problem ki leaders ba Meru. Chontu, when the case is in the court, tontu bwetera yamua, now you are kabugu fire, bugikaira mwanki, kenda judiciary ita in one side. Na mbwira that is the mistake that Meru leaders are doing. Chontu undi ndi judge, nkaigua kuri mbea nthithia uju, ni lazima nthithia uju, I will postpone. Yes. Nontu wenda nontu ntienda uthithia uju, kinya ethira inkubangite kuthithia decision yakwa, na iri in the favor of the other side, yes, kana in favor of yours. Nandi bukauga decision ni ndathithirie kabura influence iria nthithia. Nandi kinya the other side ikauga ni influence, ni influence. Kabara influence. Nikio tuga, if I can advise the leaders of Meru, they are supposed to be quiet, to wait that day, and whatever the case, whatever the decisions happens, let everyone be calm. Yes. Nontu uu no thina iri. Nontu ni utimbira uni nkufive, na still urokua nkufive, ena kinya congregation, ena multitude jwa, iruga tumufive. Nandi ugatwika nandi gigatiriga war. Na kwa when that war is you postpone. Yes, tukakara twipuca mbere. Twipuca mbere. Mbere tu. Nontu ntienda kuthukia. Yes. And let's see, the leaders are messing. The leaders ba Meru bo uthukia, nontu bati gwitira decision igagita atia, ikauma. Ni ntumba kwaria nkuruki au nontu the other decision ya bakija gu postpone, no ni kwari na mwanki mono. Yes. Runene iyo twitite kuthithia big party. Yes. Na baba bangi baruga runene iyo twitite kuthithia big party. Yes. Itucindite na baba bangi bacinde. Bacindite. My friend, nani ataumia at the end of the day? Ibawe na antu, bawe na Bawe na antu. Kuna ndi nkuga, na bwa ningi kura, just wait. Tegeni bwite decision yekathithua, then you follow it, na bwite buri calm. Na tuge ii siasa, ni antu bairi aki. Yes. Ni antu bairi aki, ibo ba benefit. Lakini mwenye anaumia ni mwenye alipiga kura, ako kwa ground. Atuikitie ba ngugi, antu abaikua ngugi, babai, bairi nontu lose and win. Win. Nokona koro lose ni umwe. Yes. Uroko win nui, nungi. Umwe. Lakini ground huku, watu wenye wamepiga ibo bakuumbiria kuthia fighting itina maana. And then nkwa advise antu ba Meru, ibetere, na bakagita, bakareta chaos, whatever decision happens, let, na kinya nkiromba judiciary ibathithie fair. bakenda any side. Ibaone this is the justice, ibu muntu naengwe kioto kiawe. Yes. Nikenda Amiru mumba gwita atia? Na kinya ume Murungu akwa, God is there. Murungu ari o. Na akwona how things will be. Na nakumenya the repercussion of this kind of the decision ikathio kinjanji. Na I think ka tukarombera kinya Miru mono. Ntiumba kwendera nkuruki ya au. Bwega. Yeah. Matiang'i nethiritwe akiendoswa ni kiama kia Jubilee kiri kurwira giti kiu kia urais 2027. Do you think Matiang'i amba kwigua ena potential kweri akaumbana na mbutu ino? Mbere ma, kinya decision itikethuki. Is very, by the way, that is the way. To my side. That is the way. Ka tu come up with a neutral person. Utatonya utongoria bu. Ata president. Ataromba giti kia president. Let trust this person. Kinya no kumutrust nontu Matiang'i igita ria education, I think the performance ya Matiang'i na implementation ya athithirie, kinya kaana karia kambirie kigiro kia Matiang'i, ibaugaga kigiro kia Matiang'i. Kigiro kia Matiang'i gitabaguaga whether you are rich, whether you are poor, whether you are the institution iria nene buru, whether you are in day school, exam ni exam. Yes. Na gutena leak. Ningwitikia those, during the exam, during igita ria Matiang'i, antu baria bagwatire hi, they were very few. Na bangi baumite day schools. Yes. Day schools, nio day schools nyingi ciambire kuwin. Gwatuika ni gushine, gwatuika kinya aciari bangi bono gutina mana ja gwikia mwana mbunda, whereas the day school, Kathi day school. Day school na kugwata i. Na gucinda muntu uria ugitite atia? Na i ciari limited, kitu kidogo sana. Na ukona thaa ii, nukwona igita riu, that the Matiang'i era, niatumire kinya antu baingi benda kithomo, na aciari baingi bekira kithomo, na bekira mwana, ugwita uthome, kigerio gitiwa ja bira bingi. Ja bira bingi. Na ni mwana akithoma na umenya ndithoma na kiria nkaandika ni answer. Answer iria nkaeja na nio uria wi course ya kwejana, nio uria na ikiria athomete. Yes. Ti mea yari kundiscanya antu, kinya ndathoma, antu baingi kinya batathoma. Ndathoma kigerio kijite. Na kigerio kija kwina leak. Mwa Kenya jurio, na tugakuru, twithoma mbi. Ngiokona kwari na incompetence babaingi. Beta university, within the second semester, kuga bamwe baguchenjia, baba bathia undaktari, baguchenjia, bakuga baenda kuthithia uharimu. Bara barithagia nini tu, ni tu mpaka ukona muntu, muciari eta kurea mwana, mwana akauma cukuru, agatuthia tubiacara twona, nuntu kithomo ikigite atia, kimuremire, wiki incompetence person, muntu utiji, utathoma, nindi nandi atite ku come with the reality, ku face the reality. Na baikirite antu baba na A. Whereas antu baba bena C, na bena C genuine, batiginja, bara bathoma from the heart ciao, ira ba produce their knowledge. Yes. Na bau babati kwithira baigwata A. Nontu kigerio gikaiwa menya gita gikathithua undermark, yes, undermarking. Undermarking muntu uria ugwetire clean C yawe, kana clean B yawe, yes, iti wina thina buruburu, agacoka akathithua undermarking, ikeja C. Yeah. Ikauma C, ikeja D. Yeah. Na iri very genuine. Na yani discourage antu mono. I think this person can even transform the nation. Lakini kuringana na siasa iria ciithiritwe iri nthiguru ya Kenya, nontu mea Kenya ithiritwe ina kamenyerua ka itui uyu, itui uyu, maybe uyu niwe tukwenda, uyu twina, nontu ukaya kuritha last time, Ruto akiromba kura, ajire nontu tinarari mianka 10 thirikarini, baruthire ibaru. Do you think Akenya bakorwa bena trust na Matiang'i? Let me say this. Kambuge, antu ibarathomire. Especially igita ria Uhuru. Uhuru naugire, naugite bwega, bira atiri, "Me tumelearn for 5 years with the Deputy President William Ruto from 2013 to 2017. And I have known this person. I am trusting this person with many projects." Na ndiye alikuwa mbere. Me, I've assigned, ukwona ku delegate. You know what delegating? Delegating means that I delegate this phone, whatever, if you damage or not, I trust you. And I cannot question you. But riria ondetera nini thimu iti sawasawa ri, uruga nga utrust kairi? Okay. No. Nandi, just gekathira. Ukona ndi after 2017, after election, in between the first year, the second year hapo, nio bakrashire. Yes. Nio bakrashire na Uhuru. Uhuru uga, "This person is not doing what I'm supposed to do." Yeah. Even I regret the delegation that I did even the previous years to him. And I'm sure complaint inkwigua, this a genuine complaint. Muntu nauganga Kimwele damu, akapea zikapotea, zingine zikaenda ipi, wengine wakapelekewa project ambayo hata ikuanzia, contractor aliingia mara moja, siku moja mbili, akapotea tena, na alikuwa ameshalipwa pesa. Ukugwata riu, panka peni Uhuru. Yeah. Na Ruto akaenda akacriticize akisema ati, "Wou, wou, anga tunaenda vibaya ati nini?" Naye Uhuru akamwambia, "Si I delegated to you. If someone to be asked, you are supposed to answer that question before you lose it to me, before I answer that question." Na mambo ikaenda vyenye ilienda. Yes. Akasema sasa Uhuru akasema, "Nimesweat sana, afadhali nikimbizie huyu mzee, at least anipoeshe juu kichwa iko na moto sana." Na hau nio bejie na project ikuga atiri, "One man, one vote, one shilling." Na wakaanzia wakalaunch hiyo wakati huo wa Uhuru. Yes. Akasema, kura moja, shilingi moja, na pesa kwa Kwa mfuko. My friend, naye the current now president, yes, William Ruto, with the other colleagues, with his networking yake, wakasema, "Tunadanganywa." Na hakuna one vote, one shillings, hakuna kitu kama hicho. Wakaenda kila mahali, all the corners in the Kenya. Na wakaleta hiyo moto ikaingia, wakaingiza moto kwa watu sana. Mpaka ikawa ni kama two lions, sasa they are fighting. Na at long last, akainvolve church. Kanisa niyo yachethie role inene sana kiri thirikari ino iri kuo muthi. To be sincere, if there's why the Gachagua alikuwa anasema mambo ya shares, shares kwa national government. Kama kuna share ile kubwa sana kwa nation, ni ya makanisa. Ya kanisa. By the way, ya kanisa. To be sincere. Yes. Unajua uzuri wangu mimi naongeanga ukweli. If there is the share, the term of sharing the government, first, I think the church could be given 70%. The rest wa share hii ingine. Juu si, kila wakati ni podium ya church, kila wakati ni kanisa, kila wakati ni bishop. Wakienda hata mahali hakuna church, wanaenda ile church ndogo tu waitumie. Ili wafanye nini? Na Biblia ukiwa na beba. Yes. Hata Mungu, ni venye tu Mungu aongeangi, tusikie sauti yake currently, there is something, hata Mungu mwenyewe amekasirika with this current government. Na unaona, ndio unaona huku kwingine, mimea kama mahindi ilimea vizuri sana. Wakati wa kuweka sasa, wakati mvua inaingianga, inapotea. Inapotea. Sasa mnaanza kukatia hii nini, nyasi, ng'ombe na whatever, mnashindwa, mnakosa hata chakula ya kukula. Juu hiyo makosa mlifanya, hata Mungu mwenyewe alikasirika. Na to be sincere, now the church must go down. Yes. Naombea sana serikali. Na tena waziombee ili Mungu awasamehe. Yes. Na ndio bwa utumwa buthuku by the way. Lakini church haikuwa na shida, juu they trusted this person, na Biblia na kila kitu. But what is, kenye naona ndio muhimu. Kila nkwona ndiki thirikari bati uthithia, yes, but first of all, ke bati kinya ukorwo mborekeri ukimanisa makanisa. Keno kinya Murungu aigua auga that nini. Lakini next time, watu walisoma sana. Wa church walisoma sana. Na bishop wakaungana wakasema, "We are now," nakumbuka congregations ya bishop mahali, wakasema, wakaambia president, "Stop lies. What you promised him, kenye ulitupromise, you are not adhering to it." Yes. Na wethe utwiri ruuji rwaretwa, batwi bishop ndio atiri, ruuji rwatwa, atiri wakarwetire u, nani bishop akeja ruuji rwawe na atina finance from the national. Yeah. Nandi when ndia muntu no uma, sometimes the truth, uma buri pain. Nikio wona nandi akwira president, "Stop lying, go to the drawing board, Na uangalie mahali umekosea. Then you come to the congregation uambie watu, "Nilimdanganya na hii, lakini saa hii, hii ndio ukweli." Na do you know how the president responds to the bishop? First of all, be truthful. Yani mbere buga anything, mbere bu accuse, nyabu aria ni ma. That means that bishop barairio Akristo urongo. Do you know that overchanging all those ones? Kugarurania mantu. Kugarurania mantu jau na kinya bishop bathura na kanisa baingi ciathura, and now there is no way that you can convince the bishop and the church that the current government is running well. You can't convince now. They are now looking forward on how to find the channel. And I think Matiang'i, unajua, watoto wale wote walisaidika juu education. Na ndio hata alimobilize hii mambo ya education funding model. Matiang'i mwenyewe. Sasa kama ni huyu alisaidia wale wanafunzi na watoto wa mashule, na wale wa mashule natoka machachi, why don't you, they still trust this person? Na tunaona mambo ingine anawekelewa. Tusema ati kulikuwa na abductions. Yet those who are saying now, they were in the government, they were even the deputy president. Can you see? Even they are CSs. Those now, akina Duale. Naona? Na kuna wengine wanasema ati hata hiyo wakati kulikuwa na abduction, na hao ndio abductions ni wao tu walikuwa. Because now they are all over. Everything abduction, everything abduction. Ukiambiwa serikali inafanya vizuri, vibaya, abduction. Hiyo nao. Hiyo itaangalia. Let's now see. Let's now pray. Hata ni vyenye, unajua church, hiyo mabishop, ile ombi waliomba, God must do something. And it's not soon. Let's be sincere. Unajua, you can't joke to God. Mungu si wa kuchezea. Unaweza mfanya hivi ukifikiria unajiunda, my friend, you mess yourself in a mess way. Now, let's go, the entire Kenyans, let's go back, tuombe Kenya, na Mungu atupe kiongozi ambao pia anamtambua. Yeah. Ibwega sana, ibwega nontu bwa gutwakinya murithire wa Meru TV. Na maybe tukirikiria, Bwana Basiru, na arora, South Imenti ukari ata, maendeleo makari ata, mheshimiwa? Mbere ata ino gukarakari ata? Maendeleo. Andu gatuika kuna thina na ara national government ri. Na batutuma no baba. Let me see. Mbere ma, tukerwa atiri, twenda kwirwa atiri, sincerely. Watu walisema they don't want finance bill 2024. Ni nini imeimplementiwa na nini haijaimplementiwa? Na kiini ya hiyo finance bill ikuwe nini? Unajua, kuna mambo ingine inanyamaziwangwa, mnaona kama imeisha, lakini it is triggering to many who have been affected. Although we are silent, but there's something that made our people to die. Kuna wengine, unajua wakati Mau Mau, mkiingia, mnaingia. Kenye kitatokea, kimetokea. Kimetokea. And you never turn, there's no U-turn. Kwenda ni kwenda. Watu, mambo ya finance bill. Kuna wale walikufa. Mliwafikiria aje? Like MPs. How did you compensate any them? Juu mliona finance bill ilikuwa mbaya, hata nyinyi. And there is something that influenced you to pass that bill. Knowing that it's not good. Na wewe as MP, you are very aware that hii finance bill wakati ilikataliwa after this mass death kwa Gen Z, na wengine ikakataliwa pale na president akakataa kuweka signature. Na wewe wakati ilikataliwa, unajua hiyo finance bill juu haijapita, imekusaidia. Juu kuna kitu ungemgusa. Juu si tiko katua kwa, tiko wandikitwe permanent to be MP. You go back to seek the votes. Na no umenyire no uritwe. No uritwa ri, ugakenera finance bill itakurukire. Nontu ki mantu kagita ata gigagutethia. Antu bo bafaitire ri, bwabathwanirie ata? Ntigwa Mau Mau ri, Mau Mau fighters, freedom, anga kwina reward, kwina medal, whatever, bakariwa, bakacompensatwa. They are even the progress of the compensation of Mau Mau freedom fighters. Utigwa gitu kiu? Kwina compensation. Are you now, bati gwita mbunge bukauga atiri, Untu ana bai bapasire na bantu baingi na itwije tu na records ya baria. Now how are you going to reward, to compensate this finance bill 2024 freedom fighters? Kenda ringi tumenya the way forward. Na no gatwika nandi ana baria iba missing na we are not doing anything. Yeah. Tucoke tuthe kiri, no kwona we no ukurukirie, lakini president arege usaini. That means mistake ni yako. Yeah, si, yeah, that's true. Si ni yako. Twende sasa hapa kwa education. Education policy. Iji mantu ja new funding model. Yes. Aana bathoma batina stress. Mwana aikia, na ikio kia encourage kinya gitara Matiang'i, ikio nkwa Matiang'i is, niro model, ira antu babati kufuatilia. Yes. I'm not campaigning for this person, yes, but whatever he did, ni kumwa voga point. Na itubati gwita gicio. Chontu bara baingi bathoma bauga atiri, nya ndagwata, yani bathoma in their minds. Kinya ethira ba day school, na ucio muntu aikwa day school kati na fee, yes, kati na we otherwise. Akwa kinya ndathoma, ingi ndakinya form, ndagwata B, ndagwata C plus, ndagwata A, nkathoma university. Muntu kwina funding model ya sasa. Wetaga ukanenkanira kila kitu ukujuriria help, ukanenkanira kinya account yaku. Imagine you are student. No gwikirwa cia pocket, no gwikirwa cia feed. Yani mbeca ciume kiri na haria, ki national, itonye account-ini ya student, kenda umba uthoma utina stress, yes, na urara bwega. Imagine nandi iji ikweberwe. How do you now is legal? Nukona you affecting the mind of the genuine students. Yeah. Na who come from the poor families. That means you could crush their minds. Yeah. Kuu kinya kuthoma batina effort. Nuntu iba, jaringi in our time, before our time, twaigua kinya uthoma. Withoma mbina michango na kinya weka michango, itonga biria bitija nontu biriga no bithomithia ana bai, babio. Nandi ugatwika ni nke ikaunganaga amwe, ikendagia tukwaci na sukuma na kila kitu, kenda mwana agita atia, athoma. Ukona riu? Yeah. Nandi tukwona nandi that still MP they are failing in the National Assembly. Nontu bati kwithira bagigaia motion jwiku. Chu, twite riu kinya ki mantu ja SHA. Yes. Ni atwite in a way that kena antu ba enlightened, ni ki tuthure MP. Tutibathura kenda beta ugwata salary. Yes. Tutibathura kenda beta kugurukaga. Tutibathura kenda beta betha bena medical cover imbega. Tutibathuraga kenda baitiria ngari ntongi. Tubathura kenda beta gutetera mahitaji jetu. Yes. Na bateta gwikira mbiru igatutethia. Na kinya buria baketha bati MP nontu tika wandi, weja na utetheka ni mbiru iu ithiite atia? Irothithirie. Tweta kiri SHA nukwona, many old people they are claiming. Na antu baingi on the process, to be sincere, they have died. Yeah. Chontu uria berigaira, betaga nandi bari na commitment, ni baire channel. Wednesday, ndina clinic. Na clinic ikariwa ni NHIF. Na clinic itika kwi mbeca. Nandi ibari bo register mani. Yeah. Ntuku iria tariki 1 October. Bau gwita werwa, my friend, guti no kwoneka kina aja. Nandi SHA iriku, nandi tuthuganie mbeca icio tukwenda cash, kenda twi, yani, gekurekebishwa. Yes. Muntu uu patient uri, agetwa 7,000. Agetwa kinya 2,000 na atai mind atai nacio. Muntu uu, uruga aga survive kairi? Ati survive. Mental torture. Iyo etonya, ikare depression, na ni murimo akoi naju, ageta kaigua rune agugita ta pass. Na we are just a sample. What about the entire Kenya? Mantu mathuku mono. Mantu ja mathuku mono. Sometimes kwi mantu jamwe utibati kwita uthithia naru, jori sample. Yes. NHIF yabati kuga problem ni acha. Na bantu banthikiti banthikirie. Yes. NHIF babati kuga problem ni ICU, itukwenda mbeca cibandwa ariku? Government twina mbeca ciao, na tu tuture kuria SHA. Na tena arua, na kuo barire for 10 years batajua. Na kuo bareaga, na iu indirect. Yes. Na mbeca icio cionthe cia accumulate kiri NHIF account. Na ikio ona kila mtu eta atina stress. Kinya watritagwa, yani wonagwa una NHIF, ukandimitwa direct, ukaendelea process. Thaa hii SHA anga kirekebishwa, anga gutegerwe mbi. What are you now telling us? Kau yitwa uthithia practical na antu already they have tortured their mind. Menya bati kura thi mbeca, government ina uwezo. Yes. Ethira ni kiri mbiru abathithagia, kiri finance mbiru iria. kiri igita ria gushare the revenue, yes, bakauga, "Let, ka twikire kinya 80 millions to the NHIF, kenda ikite kinya ibe mantu ja ICU and the other logistic tu tugita atia?" Kethira security system ikuuga mbeca ni ikwiwa, baka implement a good system iria ikan detecta baria bakwia na batiugita atia? Batikwia. Just a system. NHIF na ika advanced. Yes. Na gantu gakakiria buru. Nandi kinya muntu uria nandi akija agatwika ariundumiwa, na everything, uka thirikari kaonda bwe, kethithirie uu aki. Ku advance yake NHIF, ka system kaka kena kathina aki kidogo kidogo. Nontu NHIF yambirie ri? Kwambiria kagita mono. Kitambo hata mimi nikiwa wakati nijaliwa nikuta NHIF. Hata sijui ilianziwa na akina nani. Let me be sincere. Nandi thaa ii ri, niribona kwina mwana ja, kwina ukirusi file iu NHIF, ikirusi nandi bwambirie from the black page. Yani bwambirie new page. New page. What about mbeca ciari ku cietire u? MP batera antu. What about bara barite even 1 year ahead, kana even 2 years ahead? Mbeca iu cieta u? Ciaurire wogu tu. Barerwa NHIF, the founder wa NHIF ni baiku? No. Anyway. Lakini NHIF, atu, bana ngura, mena baterwa ni NHIF baiku. SHA ri barerwa founder ni baiku? I don't know. But NHIF tigwa they are the combination of the doctor in the across all the Kenya. What about SHA? Who is the founder of the SHA? Who is the beneficiary? Ntubatiri kumenya bai. Tubati kumenya. Ibwega sana, Bwana Waziri. Thank you. Na ugatwika aki kiu gia correct. Development, education, MBA, tunatona ibonthe bambira, ninkwona kinya kwina message ikwija we bambira, "You are doing well," na and congratulations. Kinya antu ba South Imenti bonthe, especially ba Bogeta West, Nkuene, Igoji East, West, Bogeta, inkwona. Na kinya na ba Igembe, yes, Buri, ndigu, Meru yonthe. Inkwona their message, but ntiumba gwanca thaa ii. Yes. Nkabera, we are with you, and will fight for you, yes, and I will let you, and I will give you the clear information, na nkabwira the truth. Yes. Kenda bugita bundecide bwega, na bukairua, don't be wait to be cheated. Yes. Jontu maybe butiramenyaga. Na bugetera antu beja bureta fightings. Na abductions ii, na aria bukaigua ni abductions ijite, watu watokee, wamalizane hiyo maneno. Jontu abductions, ndategete ndona na bakija kurealize that uri askari, gutina anything, but nuku abduct, nukugwata antu. Let people wear the attires, yes, the recommended, kenda amenyeka na mantu jagita atia. Nontu it's very hard gwita kinya ugete witite uthi kugwata muntu, utina attires ira ukaigua nandi ukurwa, ukurwa, igwa kwa abduct, me utumba gwikura. Yes. Because it's a, kegwita, kekwenea the entire Kenyans. And even the other outside Kenyans. Na country ingi itonyerete mantu ja mono kuuga they are going to fight for abductions. Iriko iyo ka specific Kenya. Nontu they are not genuine. Na nakwira, mbere moke abduct muntu, menya nonsense there. Na Kagitania gatwigwatanite na Bwana Basilio Kirimi. Kagitania gatwigwatanite na Bwana Basilio Kirimi. Ukirwa munthi, maybe tukaina mbere kwa twicwa kanya kangi, kiongozi, kengo twina mbere kwa twina discussion ta ino, tukethirwa tukiaranagiria na tukaina mbere kwigua twikuranagia. Na tukira antu uma. Yes, very true. Kawira wa mutani, Kimathi, tina bwega. Thank you.